Hello everyone. mayamda ngasidi yerum ngouba oina utsarage. Yerum ngoubada changadaba machalse yerumne, tomato ne, tilhau chanam aduga kari patta. Kari patta se haptrasu kaide ko. Aduga machal singse kupna soiraga thambiro. Hojik pen se ready oire. Thau khara haibiro. Thau sare hojik chanam se thadabiro. Maise kalhanbi kanu aduga tilhauze amuk hapsinbiro. Aduga second kunmuk ngaubiro. Second kunmuk ngauraba matungda ngasai kari patta do aduido hapsinbiro. Kari patta do hapsileba matungda akoigi tomato do khamesinba ngasai soiraga thamgibado aduiduso hapsinbiro. Aduga khamesinba do hapaba matungda second 10 muk ngaubiro. Ado khamesinba do pathanabagidamagta akhoi thum oina hapirasu yai. Thum do khara hapchanbiro. Aduga morok asuba hapiro. Morok se atekpa hapasu kaide ko. Aduga machu ju khitang hapchanbiro. Aduga minute 5 muk ngaubiro. Adu khamesinba ngaubase makhum khumjalaga ngaubiragasu kaide ko. Makhum khumdana ngaurasu adum yai. Aduga yerumse thugairaga hapsinbiro. Adu si hapa matungda ngahak otpiyo adum otragadi makhado kasalakani ko. Adum khara otpiyo. Ado yerumse ngauri kanda akoigi masala do hapchanbiro. Masala je aigidi machalona hapsare mayamna garam masala hapke hairagasu akaib leite ko. Aduga yerumse adum khara kangna sake hairagadi minute 3 muk ngaubiro. Aduga kanagumba amna adum khara gravy type ta chaningagadi ado sije adum minute 1 mukta ngauraga adum yarani. Haipet mulakpa kanda ko adum maido muthatpiro. Mayam aigi recipe se try tobiyo. Aduga hawi hawte habdo comment tawraga haibirao. Mayamna aigi channel asibu support tobiyo, like, share amasung subscribe tobiramo. Thank you.